Major Jenerál Koliati hateten instituisaun defeza nasionál sei prepara lideransa foun ho konsiénsia no karakter nasionál. Vise-Xefe Estadu Maiór F-FDTL, Major Jenerál Kalisto Santos Koliati hateten, instituisaun defeza nasionál nu'udar fatin ida atu fasilita formasaun ne'ebé di'ak ba ofisiais militár no PNTL sira, hodi prepara sira atu sai líder ba militár no seguransa ne'ebé di'ak iha futuru. Ida, Institutu de Defeza Nasionál ne'e sai hanesan laboratóriu nasionál. Laboratóriu ida-ne'e atu halo saida? Laboratóriu ida-ne'e nia objetivu prinsipál maka atu prepara líderes, tantu militár, hanesan polísia, i no mós ba iha líderes polítikus. Portantu, husi Institutu de Defeza Nasionál ne'e maka, prinsipalmente, além de áreas téknikas ne'ebé sira sei aprende, i ida ne'ebé fundamentál liu maka ida espíritu ou karakter nasionál. Ida-ne'e liuliu ba iha karakter da formasaun, formasaun da sidadania. Prepara ita-nia ema sira, prepara ita-nia líder sira, ho konsiénsia karakter nasionál Timor-Leste ninian. Ida-ne'e maka sai laboratóriu. Portantu, atu sai líder, atu sai komandante ne'ebé di'ak, ne'e tenke liuhusi institutu ida-ne'e. Husi ne'e mak prepara nia. Liuliu, la'ós de'it atu sai akadémiku, maibé atu sai líder nasionál ida ne'ebé di'ak. Diretór interinu IDN, Guilherme Soares hateten, daudaun ne'e parte Institutu Defeza Nasionál halo hela esforsu atu hetan akreditasaun husi ensinu superiór. Institutu seidauk transforma ba institutu universitáriu. Portantu, tanba ne'e ami labele gradua, labele fó akreditasaun ba iha diploma sira-ne'e. Sé mak bele fó akreditasaun ne'e, ne'e ensinu superiór. Portantu, tanba ne'e para atu fó akreditasaun, ami tenke torna sai institutu ensinu superiór para bele gradua i bele fó akreditasaun ba iha formasaun sira ida ne'ebé mak hala'o iha ne'e. Maibé ami la'o ho kompeténsia ida ne'ebé mak fó mai ami nu'udar Institutu de Defeza Nasionál para halo formasaun ba Forsas Armadas, Forsa de Servisu Seguransa, mós ba iha administrasaun públika i sosiedade sivíl i asuntu de defeza i seguransa nian. Preparasaun de akreditasaun ne'e ita iha ona ekipa instaladora. Ami halo enkontru dala hira tiha ona ho ensinu superiór. Agora presiza de'it mak ajusta de'it ida-ne'e kláuzula ida ohin ha'u aprezenta ne'e katak presiza iha kláuzula ida iha ita-nia lei ida kona-ba ensinu superiór ne'e hatama tan komponente ida be ensinu universitáriu ba militár ho ba polisiál nian ne'e. Tanba durante ne'e ita iha diploma ida, mas ko'alia de'it kona-ba ensinu jerál, ensinu superiór jerál. Portantu, ida-ne'e presiza haree fila fali para ami bele ba rejistu hanesan ensinu superiór. Mós ha'u-nia kritéria. Kritéria ida mak kursu ne'e. Lei hatete tenke partisipa kursu ho aproveitamentu. Ho aproveitamentu, depois sira bele konkorre ba promosaun bainhira iha vaga ne'e. Ida-ne'e maka promosaun anteriór sira-ne'e halo ida-ne'e. Ita loke vaga ne'e, liuliu ba promosaun ofisiál superiór ne'e, kandidatu sira-ne'e, sira ne'ebé partisipa ona. Liuliu inspetór xefe sira ne'ebé partisipa ona kursu promosaun ofisiál superiór. Tantu iha IDN, iha SEPOS iha Portugal, depois iha kursu mós iha Indonézia. Durante ne'e, Institutu Defeza Nasionál kapasita ona ofisiais husi militár no polísia hamutuk 1400 resin. João Carlos, GMN.